ভিতর কালিয়নি মেরা ভেটি আদলং আমুকে বাংবে রং সাংটিয়া রং আরারাতুম তোয়ার কারাং খাপর Dethor rong sang tialong RCC adolong ningkan kitom pleng et apit anta petang pi pedepen ajok rat atum kiran ke bangkisun Kardom don mali pini Karbi Daily News prime time along peneli thare mono singti non bertang ton pen arjuponik tha Lakhai ko ratrok duar baguri constituency MEC kaparlo Dethor ahawar rong sangti berbari teron arong along RCC adolong non puta ke petang pi pedepen ajok rong arat atum kidam kebang kisung nang Pini bosik ni phai ke thom ani rong sangti berbari terona rongalong paka dolong ningkan ke thom pleng de da phit non puda ke tang de da jok rara tom ningkang samsi chepaklang pon local MSC Richard Tok bisitami ningje ke nang ni toma dolong chiklo pho throk angbong amatsi nang patang pi de poputa ningje pon pusi rara tom ningje lapen thikadar Elwes Tok bi pen kaningje ta lason thak thaklo bonta Elwes Tok bi non ke wangta wangri wangpo alomso dopo dam juti ti puta rara tom akoi pipon Contract Elwes Tok bi Radaphan kachorai apong loputa akoi pipon athe pinapen claim thupo pinap dikpen sai ke claim nang pangching popubom amat ningkan ke thoman pleng era fita bangswa dolong nang salok le det puta akoi pipon lapen anpar le claim klebom lang pulote adolong ta heno et khangjang po nonta lang fur et lo tang tiang ko pen sikka haino ke ching loputa jongpon la bangswa dolong pen monit lapen motor kachikoita donang uluputa pherangkya theino ningjerwinti la bangswa dolong MSC election aprang nang salok thusi nang patang pinang jipusi MSC Richard Tok bia phan kachuningri padapot jongsi MSC aprang nang patang pipe pulote non ki bangji MSC election adhi uchirap chito dunthek theputa raratum aning kiduk pen ningjerwinti lapen MSC election aprang jongsi nang patang pipe pulote contractor Elwes Tok bisi adai chi enang jipusi raratum ke therpa dupon Dethor pen Robinson Killing Karbi Daily News Pinilakhan ko ratrok duar baguri ka angkang Dethor police station ke parlo rong sangtia rong arat atum towar karangkha bangso towar karangkha pon lake Agarwal amotor kaike matka chelat pen towar ka phang no piat ajoksi labangso towar karangkha pon posi pachini pon raratum MP Agarwal aphan apong lo berbari teron arong arat atum kachuniri labangso towar pi non vecheng biri apornang le bomtang lo lapen towar aphit ong hino ong lase towar along sen gravel nang thok nang jipusi apong pudun lo bonda piniar ne ta towar semar piperet ajoksi ningkipung mate ningkang samsi spaklang pon contractor MP Agarwal jongsi towar nang salam le pulotang ke chiklo ijon antami towar rangkhat thi verti pota pherang ke thengno than pachini do athema school kiren ausomar lapen kisogir ikache pon penangan atowar kedam ke bang kasik sak thepik pota akoi pon lapen nona por parok jang phong ta kejor me apor nang le bom tanglo lapen alang litum hithi kulat kachor kacholan lunji ke labang su atowar hemlo kai ki kidam ke bang chojor cholan dam nangji nasi kasik sak the tan khangjang nasi pini amat nang selam pulotang te pini amat ta gari atumaphan pawanglong poputa nang pachini don renti Dethor pen Robinson Killing report Karbi Daily News Lakhain ko rapho Nilip constituency ke parlo Bhitor Kalayani adolong kikim kerang mesen pen tangpon lo bons dame labangso adolong ke tangpon pame positame longle ke thokang ar pen ajok non barla chala apor arwi ke jang pen labangso atowar kirun lapen kangraisi thekpon lo Raratum ke dam ke mangmate hemkonglong ke patero jia phan akisung thektiklong lasinon bala aruve apura hotla ansuse longli kirun lapen kangrai thuji angling thepi khangja lasini lip MSC pavitra rongpi la bangsalong ni prabjin pen ke thopon thuba mejia phan raratum chokhong pronglo lapen prabjin pen la bangso sai klem pangching thuba pusi haladak arartum ning chipathi pon rintilo choki khola pen songjatimung Karbi Daily News Lakhain ko ratrok duar baguri angkang pi Dethor ahawar along non puta namangnar dopiklan Lakha ingkora trok dor bogri angkang pi Dethor ahawar along non puta ingnamangnar dopiklang ingnamangnar rongarlo nangki juipura jok Dethor ahawar arat pini arnianta hidinglong arid saitoti giji amati awar sai avipinna la ancho takli hemrit
kanahok lapen bari bitung pen chenglok kapre kason da kanahok dupik khangjanglo haladak arar tum apong ingnam raikom sakhia tum aphan chuningri padikremanlo ingnamangna rongarjo nangki palutlongni derjia phan bonta forest society claim bangatum pini ani anta kachileng kapang khre thektigalang pusi nilituma pherangki robison killing birtanang pali Don Marley, pini prime time mangla pans kang ton poniklo, dobin thak me kurwang thu.